Iọkwe koṃ. Ijin pija in koṃij loe ej pija eo kōm ar kōṃṃan ilo kar raan in Independence Day eo ilo kar Mājro in. Eñin ej jet iaan ṃakūtkūt ko raar kōṃṃan ilo raan in. Ilo program in koṃ naaj lo wōt kar ṃaaj eo, parade eo, im barāinwōt float ko in kab koṃ naaj bar lo ikkure in kōnkan to eo im ear kōṃṃan ejja ilo raan in Jādede eo ilo kar iien in im ṃakūtkūt in ear kōṃṃan. Ilo kar iien in, eḷap wōt kar lōñ ri-jikuuḷ ro, jikuuḷ ko kajjojo ipeḷaakin Mājro in raar bōk kuṇaer āinwōt kar kūr eo ñan jikuuḷ ko, ro rej bōk er jikuuḷ ko in, jouj bōk kuṇaer ilo kar ṃakūtkūt ko ilo kar raan eo. Ilo iien in, iuṃwin keemem koṃaantak an Independence Cutback Day, ej ñate wōt juon iien eo eḷap, āinwōt ke eḷap wōt an katakin kōllōñ armej barāinwōt jikin ko raar bōk nōnō im bōk kuṇaer ilo kar ṃakūtkūt ko ilo kar rainin. bwebwenato kar rainin ej make wōt ḷap bwebwenato ippān kōj kab wōt joñan im pād ilo float eo, ak float ko raar bōk kuṇaer. Ilo kar iien in ewōr tarrin 20 float raar bōk kuṇaer. Elōñ jān barāinwōt jet iaan community ko ak aelōñ ko ilikin kar Mājro in raar kar bōk kuṇaer. Barāinwōt rijako jet im rej jokwe ilo Mājro in, ri-likin ro raar bar itok limo eō im bōk kuṇaer ilo kar ṃakūtkūt kein. Eṃṃanḷọk im raan kein, raan eo in ej raan in kakūrṃool, ta eo jaar roñ kake ilo mejatoto. Im bwe kiiō kumi ko rej itōn juṃaik doon, errā eṃōj aer pād ilo ṇa ilo. Eṃōjḷọk, eṃōj an ijjino men e kiiō. Ebōkḷọk wejeḷ eo. Eñin eo to. Eñin eo to. O, rej ba ṃōk ke ewiin kumi eo ijjiō. O, line eo eṃōj an ḷe ilo line kadu eo kōn men in jej lo ke ate National Police im ro uwaer im ro jet ṃōttaer eṃōj aer bōk tūp eo ilo kankan in. Kar kumi eo juon an education, ekwe jej lo ke ḷōṃaro an education rej jab kanooj in joñe. Rej lukkuun baḷaḷ jān ate men kaṇ aer ḷọk. Kōn men in eṃōj an kumi eo juon wiin kankan to eo iṃaan, im jej leḷọk nōbar im kaṃṃoolol ñan kumi eo, kumi eo an National Police, alikkar bwe eṃōj aer bōk tūp eo, tūp eo iṃaan ilo kankan to in. kōn naan ko reṃool im jiṃwe. Jekar baj lewōj wōt men ṇe ak lukkuun ke elukkuun jejjet. Ekwe jenaaj roñjake ṃōk jān ro me raar lukkuun umpire men in, innām likao jān ad TV station eo an Alele. Eñe ije.